Terima kasih atas bantuanmu, Bulldozer. Terima kasih kembali, temanku. Aku harus permisi sebentar. Kau pergi cepat sekali ya. Tunggu, apa yang kau lakukan? Di sini Johnny, apa yang bisa aku bantu? Johnny, ini aku Bob. Bulldozer sedang mengacaukan kota di sini. Huh? Aku butuh bantuanmu. Bulldozer? Sepertinya tidak mungkin. Aku melihatnya dengan mata kepalaku sendiri. Jangan khawatir Bob, kita akan selidiki ini semua kok. Hai Johnny, Tigers, Bob bilang Bulldozer sedang mengacau di kota. Bisakah kau selidiki apa yang sedang terjadi di sana? tentu saja. Wow, ini kacau sekali. Oh tidak, ia kembali. Sekarang sudah lega, hah? Hei, apa yang sedang terjadi? Bulldozer, kau ditahan karena telah menghancurkan lokasi konstruksi ini. Tapi aku baru saja keluar dari kamar mandi. Hah? Kau sungguh keliru kali ini. Maafkan aku, Bill. Tapi aku harus pergi ke tempat darurat sekarang. Hah? Hei, hah? Hei, kau. Apa yang sedang kau lakukan? Ternyata aku punya kembaran jahat. Itulah mengapa semua orang menyalahkanku. Ini sangat buruk. Aku harus menghentikan dirinya. Hentikan ini, Bill. Bagaimana bisa kau keluar dari penjara? Ya, karena aku rusak. Tunggu, dua bulldozer? Iya benar, makhluk itu menghancurkan semuanya dan membuatku terlihat bersalah. Ayolah Tigers, ia sedang berusaha kabur. Aku tahu apa yang harus kulakukan. Hai Tigers, apa kau sudah menghentikan Bulldozer? Aku akan jelaskan nanti, Johnny. Aku butuh bantuanmu sekarang. Baiklah, aktivasi power up-mu. Ya, ini baru yang kusuka. Begini rencananya, kau mulai melemparkan barang ke kembaran jahatmu untuk mengecohnya, dan aku yang akan mengurus sisanya. Apa kau merindukanku? Hati-hati agar kau tidak menabrak. Tigers, sekarang. Kena kau.
Akhirnya kita bisa menangkap orang yang tepat sekarang. Aku minta maaf, Bill. Aku harusnya percaya padamu. Bukan masalah untukku. Tapi jangan biarkan ya ia lolos kali ini. Jika aku bisa keluar dari sini, ia juga pasti bisa. Tolong! Apa yang kau lakukan, Tigers? Crocodile, ada apa denganmu? Tolong! Halo sobat, baik-baik saja? Kumohon, berhenti mengejarku. Mengejarmu? Apa maksudmu? Wow. Apa? Kerja bagus, piaraan manisku. Es krim curian memang yang terbaik. Ini Johnny, apa yang bisa aku bantu? Johnny! Vicky menciptakan pasukan animakers jahat. Kamu baik-baik saja, sobat? Tigers, kamu di sana? Hai, Johnny. Trako, Vicky mengacau lagi dan Tigers dalam masalah. Akan aku urus. Tolong aku, cepat! Diamlah, sayang. Terima kasih, sobat. Ambil es krimnya dan pergi. Kita akan urus mereka nanti. Kita tak akan biarkan mereka kabur. Kalian pikir bisa lolos begitu saja? Tapi kita belum melakukan apapun. Ya, pelaku sebenarnya baru saja melarikan diri. Aku tidak percaya. Hah? Hah? Ouch, kemana mereka pergi? Wow. Aku tak tahu, tapi kita harus temukan mereka sesegera mungkin. Kau benar. Mereka tak bisa ditemukan. Hei, lihat! Sepertinya kita harus ikuti jejak itu. Ayo pergi! Itu dia, kita harus tangkap mereka. Tunggu, aku punya masalah. Aku menempel. Aku butuh tambahan kekuatan untuk membebaskan diri. Aku tahu siapa yang sebaiknya kita hubungi. Hai, Tigers. Hei Johnny, aku butuh bantuan untuk hentikan si kembar jahat. Baiklah, sobat. Mengaktifkan power up. Akhirnya, sekarang mari hentikan kembar jahat. Berhenti di sana. Tangkap mereka. Draco, kau tangani.
Draco jahat. Sepakat. Lumayan, tapi ambil ini. Aku berhasil. Dan sekarang saatnya menolong Crocodile. Menyerah sekarang. Terima kasih, sobat. Berhenti kalian berdua. Hah? Tinggalkan mereka sendiri. Tidak akan kubiarkan kau menipu kami lagi. Hah? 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 Dan lebih baik sekarang kamu kembalikan es krimku. Baiklah, baiklah. Oh. Ayolah, mana pranknya? Catatan aneh di kamarku bilang ini akan jadi hal yang lucu. Hah, tunggu dulu. Ini sama sekali tidak lucu. Ulah siapa ya semua ini? Kaulah badut lucunya, krokodil konyol. Ini Johnny, apa yang bisa aku bantu? Tolong, Crocodile sedang mengacau di balai kota. Seseorang harus menghentikannya. Crocodile, apa kau yakin? Tentu saja, kau tidak percaya denganku. Ia memang suka bermain prank, tapi ini sudah keterlaluan. Jangan khawatir, aku akan mengirim bantuan. Halo, bos. Apakah ada misi untukku? Ya, Tigers, kau harus menghentikan Crocodile. Ia sedang mengacau di balai kota. Jangan khawatir, Johnny. Aku akan ke sana. Tigers akan datang. Kita bisa menyelesaikannya bersama. Ah, Jangan bergerak, Crocodile. Kau harus ikut denganku. hah? Ayolah, Tigers. Kau tahu itu bukan aku. Maafkan aku, Crocodile. Tapi kau tersangka utamanya. Apa? Bos, apa yang sedang terjadi? Tigers, seseorang telah mencuri es krimnya Katie. Kalian harus ke sana secepatnya. Apa? Ada lagi? Ini jebakan. Aku yakin pencuri itu yang menjebakku. Aku harus mencari tahu. Biarkan aku pergi denganmu, Tigers. Aku tidak bisa melakukan itu, Draco. Aku harus pergi. Oh, Aku harus segera keluar dari sini. Ia akan berada dalam masalah. Oh. Ya. Ini akan berfungsi. Wow. Tadi makanan yang sangat berat. Oke, ayo laksanakan. Hey. iya. Kau telah terkena jebakanku, kucing kecil. Aku menyampa di balai kota sehingga kalian sibuk sendiri. Benar kan? Wah, ini ya si kroko kriminal itu. Kau pasti berharap untuk kembali ke penjara. Wow, tenang teman.
Ya ampun, iya tepat sekali. Tapi aku bisa lebih cepat. Hmm, Draco, apa yang kau lakukan? Aku kira Tigers telah menghentikanmu. Tadi itu jebakan, Johnny. Vicky menjebakku, dan sekarang ia menangkap Tigers. Kau harus membantuku. Oke, kalau begitu teman, waktunya power up. Keren. Sekarang kita bisa menari, sayang. Baiklah, gadis licik. Ayo selesaikan ini. kau tak akan bisa menangkapku, Animapu. Hah? Apa? Bagaimana kau melakukannya? Kau kan tidak punya turbo keren ini, teman. Sekarang waktunya babak final. Ah! Hei, turunkan aku dari sini. Aku akan menurunkanmu kok. Hmm, Terima kasih telah menyelamatkanku, Draco. Maaf ya, aku meragukanmu. Tak apa, Tiger. Kita sudah dapat dalangnya kan? berani sekali ya animal loser ini. Ini hukuman yang cocok untukmu, Vicky. Dan jangan lupa, kau masih harus membersihkan kota. Aku akan balas dendam kepada kalian. Lihat saja. Hahaha. Serahkan dan kembalikan es krim untuk Katie. Tidak akan. Gigiku. Oh tidak. Selamat tinggal, anima bodoh. Crocodile, oh tidak, apa kau baik-baik saja? Johnny, aku melawan Vicky tapi aku kalah. Dan sekarang aku terjebak. Jangan khawatir sobat, bisakah kau menunggu bantuan datang? Baiklah, aku akan mencoba. Hai Johnny, ada apa? Crocodile terjebak di kota, pergilah dan bebaskan dia dengan bormu. Aku siap. Lihat siapa ini. Iya, aku tahu. Bisakah kau bantu aku, Bill? Ku atasi Draco. Huh. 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 Oh, Nah, sekarang kau bebas. yeay! Terima kasih, sobat. Oh, sepertinya gigiku sakit saat melawan Vicky. Aduh. Biar ku lihat. Kau harus menemui Joe di rumah sakit. Dia tahu harus bagaimana. Hai teman-teman, semua baik-baik saja? Joe, kami butuh bantuanmu. Crocodile sedang sakit gigi. Hah? Oh, Ini tidak terlihat bagus. Mulutmu bau. Apa yang kau makan, bro? oh, diamlah. Oke, saya tahu apa yang harus dilakukan. Jangan khawatir, tidak akan sakit. Yeay! Aku
Aku sehat kembali. Terima kasih, Joe. Sekarang kita harus menangkap Vicky. Dan membuatnya mengembalikan es krim curian. Astaga, apa kalian tak pernah lelah? Kau tak akan lolos begitu saja, Vicky. Aku terjebak. Psycho, butuh bantuan. Oh tidak. Oke, bersiaplah. Ya. Ayo. Kerja bagus. Terima kasih, bro. Menurutku kita butuh bantuan untuk menangkap Vicky. Hai Crocodile, semuanya aman? Johnny, kita kesulitan untuk menangkap Vicky. Jangan khawatir, mengaktifkan power up. Inilah saatnya. Ayo pergi hentikan Vicky. Itu dia. Kita harus menangkapnya. Ayo, Crocodile. Kau pasti bisa. Hah? Jangan sombong kalian berdua. Hah? Sekarang bagaimana, Anima bodoh? Sekarang giliranku. Kita harus menangkapnya. Tepat sasaran. Hah? Kau akan langsung ke penjara, Vicky. Keluarkan aku, kadal bodoh. Itu akibatnya kalau mencuri. Dan karena menyakiti gigiku. Iya, itu juga. Apa yang kau lakukan, Rhino Track? Hah? Batfly, ada apa denganmu? Halo teman, semua baik-baik saja? Tolong berhenti mengejarku. Mengejarmu? Apa maksudmu? Kerja bagus binatang manisku, Animatown akan menjadi milik kita. Ini Johnny, apa yang bisa aku bantu? Johnny, Vicky menciptakan pasukan Animal Guard jahat. Kamu baik-baik saja, sobat? Rhino, apa kamu di sana? Hai Johnny. Teman-teman, Vicky mengamuk lagi dan Rhinotrax dalam masalah. Jangan khawatir Johnny. Kami akan mengatasinya. Kita harus menemukan kembaran jahat itu secepat mungkin. Hah? Apa itu? Lihat di sana. Aku
Aku akan urus penipu mengerikan itu dan kamu bantu Rino. Menyerahlah anima bodoh. Kami sudah menang. Kau yakin soal itu? Nah, ini baru menarik. Rhino ada bersamaku, Vicky. Oh, itu yang palsu. Ayo sayang, ayo tunjukkan aksimu pada si bodoh ini. Hah? Dia bagus. Hah? Tepat sasaran. Haha. Ja, ini tidak akan mudah. Ouch. Hah? Aku butuh bantuan. Halo Bulldozer, Johnny, aku butuh bantuan untuk mengalahkan kembaran jahat. tentu saja mengaktifkan power up. Nah, sekarang kita mulai. Ya, haha. Kukira hari ini takkan pernah datang, tapi akhirnya anima tahun adalah milikku. Ini bencana. Mengapa Bulldozer membantunya? Tidak secepat itu, Vicky. Lihat siapa yang memutuskan untuk muncul. Oh, tidak. Vicky menciptakan kembaran jahat dan menggunakan mesin itu. Ya, aku yang melakukannya. Dan terima kasih karena aku akan menguasai kota. Tidak jika kita bisa menghentikanmu. Wow. Akan kuatasi mesinnya dan kau alihkan perhatian para kembaran jahat. Kau tidak akan pernah menghentikanku, anima bodoh. Tampaknya aku akan berhasil. Tidak! Sayangku, mereka pergi. Kalian akan membayar semua ini, banteng jahat. Aku rasa tidak. Yuh! Oh, tidak secepat itu, gadis kecil. Kau harus membereskan semua kekacauan ini. Ya. Wuhu. Aku sangat suka latihan mengemudi ini. Hah? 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 Hai Tigers, apa semuanya baik-baik saja? Johnny, aku butuh bantuan. Aku terjebak di gurun pasir dan aku takut tiba-tiba ada bebatuan yang jatuh ke arahku. Ini buruk sekali. Kita harus siap untuk cepat tanggap. Hai Johnny. Bulldozer, Wilpen, Tigers ada dalam bahaya. Pergilah ke gurun pasir dan bantulah dirinya. Baiklah, kami akan segera ke sana untuknya. Aku tak bisa melihatnya dimanapun. Aku tak mau pergi ke sekolah lagi, Mami.
Apa kau dengar itu? Kumis yang bagus, Joni. Cocok sekali dengan gayamu. Itu dia di sana? Kasihan sekali, pasti kepalanya tertimpa batu sangat kencang. Selamat ulang tahun, Pak Presiden. Pasti kencang sekali terkenanya. Ayolah, Willevent, kita bisa melakukan ini. Ah. Oh. Ya. Oh. Ya. Hahaha. Hah? Oke, ayo coba dengan yang paling besar. Oh. Ini terlalu besar. Jika saja kita bisa menghancurkannya. Wheels, kau ternyata jenius juga. Oh iya? Bulldozer, apa kabar Tigers di sana? Sepertinya kepalanya terbentur terlalu keras. Tapi ada hal yang lebih buruk lagi. Ia masih terperangkap di bawah batuan, Johnny. Aku harus menghancurkannya. Baiklah, aku akan mengaktifkan power up-mu dan menelpon Bulens agar ia bisa memeriksanya. Ayo lakukan ini. Ayo segera hancurkan batu ini. Aku akan menarik keluar. Ayolah. Kerja yang bagus, Mio. Iya, tapi sepertinya teman kita tak terlihat begitu sehat. Hah? Kenapa kau lancang sekali, Pak? Apa itu? Bulens. Iya, pasti bisa mengembalikan Tiger seperti semua. Ayolah. Iya juga. Semua sudah siap. Kapalnya siap untuk berlayar. Wow. Siap mencoba rasa baru, teman-teman? Yeay! Hah? Apa yang terjadi pada mereka? Mereka terlihat sangat menyenangkan, bukan? Tentu saja kau pelakunya. Kembalikan warna mereka, sekarang. Tapi kenapa aku lakukan itu? Aku benci benda-benda berwarna. Restoranku, kau tidak akan lolos dari ini. Hai Katie, kau baik-baik saja? Kami sedang mencoba es krim dan Vicky mencuri warna es krimnya. Dia berulah lagi. Jangan khawatir, bantuan segera datang. Halo Johnny, apa yang bisa kami bantu? Teman-teman, Vicky berulah lagi. Kalian harus hentikan dia. Kami siap. Ini buruk. Ini benar-benar buruk.
Rhino, apa yang terjadi? Saat Vicky mengambil warna kami kehilangan energi kami. Gadis kecil yang jahat itu akan mengambil semua kegembiraan di Anima Town. Kita harus menghentikannya. Dan cepat. Aku mengalahkan diriku kali ini. Ini luar biasa. Dan akhirnya, tidak ada Animaful bisa menghentikanku. Apa kau yakin? Oh, sudah mulai, Anima bodoh. Sudah, menyerahlah Vicky. Aku baru memulai. Anak manis, Rico, tidak. Warnaku. aku suka pekerjaanku. Kau tidak akan lolos dengan ini, Vicky. Dan siapa yang akan menghentikanku? Kau? Aha. Hah, aku harus lebih cepat mengejarnya. Hai Tigers, semuanya aman? Johnny, Vicky menyerang Draco dan aku sendiri. Baiklah sobat, mengaktifkan power up. Mari kita bereskan. Ha. Ini sangat menyenangkan. Cukup dengan kesalahanmu, Vicky. Aha! Ha. Ha. Huh. Ya. Ha. Kau tidak akan pernah menangkapku. Hah? Bagus, Draco. Kamu berhasil. Aku kembali. Aku kembali. Semuanya kembali. Hah? Dan kau pikir kau akan pergi kemana? Hei! Tolong! Aku tidak percaya kau lakukan ini padaku. Oh, aku yakin kau akhirnya akan suka dengan warna, Vicky. Setidaknya kau bisa memberiku es krim warna-warni. Hah? Wow, dari mana semua gelembung ini berasal? Hah? Apa yang terjadi? Oh tidak, aku harus keluar dari sini. Ini Johnny, apa yang bisa aku bantu? Johnny, ini Bob. Aku terjebak di dalam gelembung misterius dan saat aku pegang, di kota jadi penuh. Semua orang akan terjebak. Jangan takut, Bob. Bantuan dalam perjalanan.
Hai Johnny. Tigers, Batfly, aku punya misi untukmu. Hore, sebuah misi. Beritahu kami ketua. Kotanya penuh dengan gelembung. Bob dan yang lain terjebak di dalamnya. Kalian harus menghilangkannya, tapi tak boleh menyentuhnya. Ini sungguh hal yang penting. Jangan pernah menyentuhnya. Oke? Bukan masalah, Johnny. Siap, laksanakan. Oke teman-teman, kita tak boleh membuang waktu. Johnny benar, gelembungnya banyak sekali. Wah! Tapi aku tidak melihat tanda-tanda Bob. Iya. Lia, jangan lakukan itu. Kita harus membantu mereka. Hei, apa itu tadi? Bukannya Johnny bilang jangan menyentuh gelembungnya? Oh iya, maaf ya. Kita harus mencari jalan keluar tanpa menyentuhnya. Bagaimana caranya? Minggir kucing kecil, siap-siap untuk tampil. Dan ini udah besarmu itu. Apa kau tadi punya ide lebih baik, Genius? Angin. Uh-oh. Oke, ayo coba lebih hati-hati. Ya, soal itu. Maaf ya, teman. Oh tidak, aku harus mencari jalan keluar untuk menghentikan kekacauan ini. Aku jenius sekali ya. Semua gelembung eksperimenku ini sukses sekali. Dan berkat jarum atomik ini, akulah satu-satunya yang bisa memecahkannya. Kau berdua dengar seberapa yang kubicarakan? Oh tidak! Ayolah Tigers, kau bisa melakukannya. Johnny, Vicky-lah dalang dari balon-balon itu. Dan ia punya benda khusus untuk memecahkan balonnya. Kita harus menangkapnya. Oke, kalau begitu Tigers, waktunya power up. Keren. Iya. Ini sudah berakhir, Vicky. Tidak! Bullseye. Ayolah, jangan seperti itu. Kita masih harus memecahkan balon-balonnya. Aha. Oke, aku harus tepat sasaran. Kena kau. Terima kasih Tigers, kau hebat sekali. Ini bukan apa-apa kok, Batfly. Sepertinya kita sudah selesai di sini. Aku rasa sepertinya kita melupakan suatu hal. Kapan mereka akan datang? Aku menelpon kan sudah agak lama. Batu itu memukulmu dengan keras ya, Batfly. Jangan khawatir, Bullens akan di sini sebentar lagi. Bullens, kami di sini. Hentikan, apa yang salah denganmu? Benar robot-robotku, teror semua orang. Ayo pergi.
Siapa yang bisa aku bantu? Vicky dan Bulens jahat menyerang semua orang di kota. Bulens jahat, apa ada yang terluka? Batfly sakit, tapi dia sakit sejak sebelum serangan Bulens jahat. Tapi sepertinya tidak ada orang lain terluka untuk saat ini. Baiklah, aku mengerti. Hai Johnny, Tigers, pertama aku ingin kau pergi dan bantu Batfly. Lalu kau harus menghentikan Vicky. Dia mendatangkan malapetaka dengan Bulens jahat. jangan khawatir, aku akan mengatasinya. Kamu sudah siap, Batfly? Ha! Batfly, cepat! Mari kita lihat apa yang terjadi. Itu dia! Cepat, Batfly! Kau selamatkan Nora. Baiklah. Aku akan mengurus Bulens jahat dan Vicky. Halo! Tunggu, apa? Bulens jahat, kau punya kucing kecil untuk dimainkan. Tangkap dia sekarang. Tapi apa? Di mana dia? Kejar mereka! Au! Kemana kau pergi, anima bodoh? Kau ditahan. Ah! Sekarang saatnya membantu Batfly. Wow, aku harus hentikan ini. Kathy, hati-hati. Hah? Phew, hampir saja. Tidak. Kena kau. Batfly, pergilah. Terima kasih, Tigers. Wah! Ah! Wow! Oh tidak, berhenti. Hai, Tigers. Johnny, aku butuh sedikit bantuan. Akan ku jelaskan nanti. Aku butuh power up sekarang. Tentu saja, mengaktifkan power up. Sempurna. Berhenti sekarang juga. Dia sangat kuat. Cukup sudah, Bulens jahat. Aku akan membantumu. Kejutan. Haha, bagaimana rasanya? Hah? Hah? Mari tambahkan satu lagi. Hah? Hah? Au! Tidak, tunggu! Aku di bawah sini! Hati-hati! Hah? Haha. Dan sekarang sampai di tujuan terakhir.
terima kasih sudah bepergian bersama Tigers Air. Kalian akan membayar untuk ini. Jangan khawatir Vicky, semuanya gratis. Hari bersih-bersih, hari terburuk dalam 1 tahun. Iu. Dari mana semua sampah ini berasal ya? Aku tak bisa berenang keluar dari sini. Aku butuh bantuan. Di sini Johnny, siap untuk membantu. Johnny, Sharksky di sini. Banyak sekali sampah di hamparan lautan ini dan aku tak bisa kemana-mana. Sampah? Jangan khawatir teman, aku akan segera bantu. Hai Johnny. Hai Johnny. Crocodile, Batfly, Sharky butuh bantuan kalian di pinggir pantai. Baiklah. Akan segera kami kerjakan. Apa yang terjadi di sini? Banyak sekali sampahnya. Inilah rencananya, Treko. Kau cari tahulah dari mana semua ini berasal dan aku akan selamatkan teman kita. Aku suka idenya. Wow, dengan semua sampah ini tidak akan mudah untuk mencari dirinya. Oh, itu dia. Ups, salah deh. Batfly, apakah itu kau? Di sebelah sini. Sharksky. Aku sangat senang kau ada di sini. Aku terjebak dan tak bisa kemana-mana dengan semua sampah di dalam sini. Bahkan baling-balingku tersangkut sampahnya. Jangan takut ya, aku akan membantumu. Semua sampah ini pasti datang dari suatu tempat. Oh, Tentu saja. Hanya Vicky si jahat yang dapat melakukan ini semua. si Animapus, apa yang sedang kau lakukan di sini? Kelihatannya aku harus menghentikan perbuatanmu. Ya, kelihatannya aku punya sampah lebih banyak untuk dibuang. Dadah, Anima Snail. Aku tak bisa mengejarnya dalam air yang seperti ini. Aku butuh sedikit bantuan. Hai, Crocodile. Johnny, Vicky lah yang membuang semua sampah ini ke laut dan dia kabur. Aku butuh sedikit bantuan di sini. Tentu saja, aktivasi power up-mu. Aha. Berhenti sekarang juga. Huh? Ayolah, aku tak bisa melempar ini padamu jika kau bergerak terus. Au. Hah? Itu sudah benar. Tolong, jangan bergerak. Kejutan. Huh? Huh? Au! Apa? Dari mana kalian berdua datang? Hei, janganlah kau lupakan aku dulu. Oh. Wah! Tolong aku! Aku perintah kau mesin besi yang aneh ini.
Vicky. Ayo segera bersihkan pantai ini hingga rapi dan kinclong. Jangan khawatir, kami akan membantumu. Aku benci hari bersih-bersih.